Пӗлтӗр Шупашкарта нумай хваттерлӗ 19 ҫурт тӑррине улӑштарнӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫ малалла пырать. Халӗ Ленин проспектӗнчи 42-мӗш ҫуртра юсав пуҫланнӑ. Кунти ӗҫ уйрӑмах кӑткӑс. Ҫурт тӑррине ҫеҫ мар, каштисемпе маччине те улӑштарма тивет. Ленин проспектӗнчи 42-мӗш ҫурта 55 ҫул каялла общежити пек тунӑ. Паян пӳрт тӑрри кивелсе юхакан пулнӑ. Мачча каштисем те авӑннӑ. Ҫынсем ҫине йӑтӑнса анма та пултарнӑ теҫҫӗ. Нина Андреева чи ҫӳлти тӑваттӑмӗш хутра пурӑнмасть пулин те кӳршӗ-арши кун пирки каланине пӗрре мар илтнӗ. Вӑл пӗччен пурӑннӑ хӗрарӑм. Это унӑн патологи мӗнччӗ снимать тунӑ чӑнӑн страшно чӑнӑн. Ӳкме те пуҫланӑччӗ. Капы тунине что-то илтменччӗ. Вот. А так 44-й комнатӑра стена панчен капы туни мӗн тунӑччӗ илтнӗччӗ. Рабочисем кунта 10 кун каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Чи малтанах пӳрт тӑрринчи ӑшша тытма хунӑ тӑпрана, унта пухӑнса кайнӑ ҫӳп-ҫапа кӑларнӑ. Вӑл ҫӗрсе ҫур метра яхӑнах ҫитнӗ. Пӳрт каштисене хӑш-пӗр ҫӗрте ҫӗнетме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫурт тӑрринчи шифера профнастилпа улӑштараҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтра кунта 17 ҫын ӗҫлет. Паянхи куна тӑватӑ ҫемье маневренный фонд тепӗр ӗнтӗ урӑх ҫӗре вырнаҫтарнӑ. Ҫурт тӑррине кӑна мар, кунта ӗнтӗ каштисене тоже ылмаштараҫҫӗ, кунта ӗнтӗ маччисене ылмаштараҫҫӗ. Ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланӑран ҫынсем хӑйсен пӳлӗмӗ тӑррине тунӑ вӑхӑтра ҫеҫ вӑхӑтлӑх хваттерте е тӑванӗсем патӗнче пурӑнаҫҫӗ. Хура маччана гипсокартонпа хупласа сӑрласах хӑварӗҫ. Тӑррине вара малтанхи пек тӑпра мар, ҫӗнӗ йышши ӑшӑ тытакан материалсем хураҫҫӗ. Йывӑҫа та пушар тухасран, ҫулӑмран упракан хутӑшсемпе сӗреҫҫӗ. Мӗн пур ӗҫ 5 миллион та 300 пин тенке кайса ларать. Ҫуртра пурӑнакансен ӗҫсен 25 процентне саплаштармалла, ыттине хула бюджетӗнчен тӑкаклӗҫ. Пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен ӗҫсене вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.